Brjóstakrabbamein getur haft mismunandi einkenni. Þegar þú skoðar brjóstin því mikilvægt að þú bæði, horfir á þau og þreifir á þeim. Svona gerir þau. Byrjaðu á að skoða brjóstin með því að standa fyrir framan spegil, bein í baki og berað ofan. Handleggir liggja niður með síðum. Horfðu á brjóstin og athugaðu hvort þau hafi breyst síðan þú skoðaðir þau síðast. Tekur þú eftir breytingu á lögun brjóstsins, á húðinni eða á brjóstvörtunni? Sérðu bólgu eða dæld í brjóstinu, eru útbrot á húðinni? Sérðu roða eða litabreytingar? Hefur áferð húðarinnar breyst? Virkar húðin þykkari? Er hún eins og á appelsínuberki? Hefur brjóstvartan breyst? Vísar hún inn eða í aðra átt en venjulega? Kemur blóðug eða glær útferð frá geirvörtu? Nú skaltu endurtaka æfinguna með handleggi yfir höfuð. Teygðu handleggina upp í loft. Hvernig líta brjóstin út núna? Horð eftir breytingum á lögun brjóstsins, húð og brjóstvörtu. Næst þreifarðu eftir útbungun og húðbreytingum á brjósti. Lyftu vinstri handleggnum og láttu höndina hvíla á bak við höfuð. Notaðu hægri höndina á vinstra brjóst. Höndin á að vera flöt og með útréttum fingrum. Þrýstu með léttum þrýstingi kerfisbundið frá utanverðu brjóstinu að brjóstvörtunni. Hugsaðu brjóstið sem skífu á úri og þreifaðu klukkutíma fyrir klukkutíma. Áferð brjósta getur breyst með tíðarhring og einnig með aldrinum eins og við tíðakvörf. Þegar þú ert búin að skoða vinstra brjóstið er skoðunin endurtekin á hægra brjósti. Þegar þú ert búin að skoða brjóstin er komið að handakrikunum. Kannaðu hvort þú finnir útbungu eða bólgu. Notaðu flata fingur, byrjaðu efst og þrýstu markvist með léttum þrýstingi allan handakrikan. Brjóstin geta verið þéttari samhliða tíðablæðingum og því best að skoða brjóstin á 10. Degi blæðinga, en þá þau mýkst og auðveldast að finna breytingar á brjóstinu. Með því að skoða brjóstin þín reglulega, lærir þau að þekkja þau og verður öruggari að greina ef einhverjar breytingar verða á þeim. Hafir þau einhverja þessara einkenna eða tekur eftir breytingu á brjóstum, ættir þau að panta tíma í læknisskoðun, til dæmis hjá heimilislækni eða kvensjúkdómalækni. Athugaðu sérstaklega að þessi einkenni þurfi ekki að vera völdum krabbameins. Algengara að þau séu af saklausum toga. Leiðbeiningar í þessu kennslumyndbandi eiga einnig við þær konur sem eru með sílíkon í brjóstum. Stöndum saman. Kaupum bleikuslaufuna í október.